Another official of the Office of the Vice President was rushed to a hospital amid the issue on confidential funds. Here's the report. Zulaika Lopez, the Office of the Vice President's Chief of Staff who was hospitalized over the weekend, was not present in the hearing of the House Committee on Good Government and Accountability yesterday. Deputy Speaker J.J. Suarez said Lopez submitted a certificate of confinement. Kasi lang <laughs> hindi po naman po sinasabi dito ng kanyang mga doktor na hindi po siya physically uh, incapable of attending today's hearing. Hindi binanggit dito na, na dahil sa kanyang kondisyon, hindi siya makakarating. Lopez's contempt citation was supposed to be lifted that day, but it was extended by five more days. Wala na po tayong... Mr. Chair, respectfully, may I say something? Honorable Vice President, before I recognize you, would you like to take your oath? after taking the oath which she refused to in the previous hearings, duterte was unstoppable. you need to reconsider that extension of your detention. it was illegal in the first place. if our action of detaining you, your sorry. chief of staff is against the law, i think the proper remedy, and i think you are a lawyer, yes sir, the proper remedy is to go to the court. i will go to court. Opo, pero, uh -oh. that is pero, araw-araw, you are depriving a person of her liberty. While I await, DepEd special disbursing officer Edward Fajarda was then asked about his handling of confidential funds. Fajarda confirmed that he only spoke about this to Duterte and a security officer named Colonel Dennis Nolasco. Nolasco supposedly received all money withdrawn, which at one point averaged four to six million pesos per week. You have never had any interaction whatsoever with any of the recipients of the money. Yes, Your Honor. So you cannot verify po the truthfulness of the ARs that you receive. Sino po ang nagbigay ng pahintulot o ng kapangyarihan para si Colonel Nolasco po ang mag-disburse ng pera? Uh, Your Honor, si BP Sara po. OVP Special Disbursing Officer Gina Acosta was also agreed about her role in disbursing confidential funds. Acosta said she was feeling shaky, so Duterte asked the lawmakers to give her some air. Acosta was attended to by medical personnel and was later brought out through a wheelchair and loaded to an ambulance.